Сылга биирдэ киһи бэйэтин доруобуйатыгар төрдүнчү мүнтүнэ анаан тустаах бырааска тиийдэҕинэ эмтэнии быдан үтүө түмүктэрдээх буолар диэн аҕан таһаарбыттар. Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит сэргэх сэрэдэ күн өрүү буоларын курдук эйгэ доруобуйаан улахтаарыта үлэтин саҕалыыр. Бүгүн биһиги түөс искэнин сэрэтэр күҥҥэ анаан биэриибит бастакы аҥарыгар онколог, онколог-хирург, рентгенолог быраастартан иҥэн-тоҥон ыйыталаһыахпыт, сүбэлэрин истиэхпит. Эһиги эмиэ ыйытылаах буоллаххытына күндү көрөөччүлэрбит студиябыт нүөмэригэр суруйан кэлиэххитин сөп. Студия нүөмэрин санатабын 8914 279 сүрбэкки 62. Бу күннэргэ республикатааҕы онкология диспансерын быраастара күннэтэ пациеннары быыһыылларын таһынан олус элбэх тэрээһиннэри ыыталлар. Айанныыллар, наадыйар дьоҥҥо бэйэлэрэ тиийэллэр. Ол курдук араас семинардар, онкодесант биригээдэтэ Сунтаар улууһугар тиийдэ, мобильнай быраастар састааптарыгар онколог-быраас Кэбээйи улууһугар айанныыр, уонна Дьокуускайга маммология киинэ аһаҕас аан күннэрин биллэрдэ. Онтон биһиги биэриибит иккис аҥарыгар тыйыс климатка хайдах өр, чөл, чэгиэн сылдьабыт диэн уопсай тиэмэнэн ыарыылары научнайдык чинчийэн үөрэтэр быраастар ыалдьыттыахтара. Онон күндү көрөөччүлэрбит өр, чөл, чэгиэн сылдьарбыт туһугар биһиги биэрибитин көрүҥ, олус кэрэхсэбиллээх буолуоҕа. Диагностика груди – залог успешного лечения. Бүгүҥҥү студия мылдьыттарын билиһиннэрэбин. Феодосия Гаврильевна Иванова, Саха Республикатыгар доруобуйа харыстабылын министерствотын сүрүн онколога, Республикатааҕы онкология диспансерын эминэн терапия отделениетын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа. Үтүө күнүнэн. Дорообо. Анастасия Константиновна Неустроева, лучевой диагностика киинин рентгенолог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Елена Николаевна Александрова, Республикатааҕы онкология диспансерыгар искэни утары химиотерапия күнүскү стационарын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн. Айталина Ремеевна Соловьева, түөс уонна тирии искэнин отделениетын хирург-онколог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Федоса Гавриловна, кэпсэтиибитин бүгүн эйиттэн саҕалыыбыт. Бу түөс искэнигэр үксүн оттон кэрэ аҥардарга үскүрэ буолуо дии. Үксүн ханнык фактордар дьайаннар бу искэн үскэн барарый, көрдөрүүбүт хайдаҕый, онуттан бу хас сааска диэри үксүн үөскүүрүй диэн ыйытыахпын баҕарабын. Онуттан уопсай көрдөрүүлэрбитин. Үтүө күнүнэн республика күндү олохтоохторо бу дойду үрдүнэн алтынньы иккис күнүттэн эмий искэнин утары охсуһар күүстээх үлэ бара турар. Ол курдук биһи республикабытыгар эмиэ биһиги ол тэрээһиннэргэ кыттыһаммыт сүрдээх күүстээх үлэни үлэлээн эрэбит. Ол этиллибитин курдук бэсиэдэлэр, нэһилиэнньэни көрүү, өйдөтөр үлэ ити үрдээх көдьүүстээх буолааччы. Оттон аҥардас бу эми искэнин ылан көрөр буоллахха, тон 99 бырыһына дьахталларга илдьаллар. Ол гынан баран олох редко биирдэ эмит эр дьоннор эмиэ илдьэхтэрин сөп. Итини оттон нэһилиэнньэ баҕар билбэтэ буолуо, үлүһүн этиэххэ наада. Оттон причинэлэрэ диэн Бастатан туран, хаамай сүрүн биричиинэтэ ити куһаҕан дьаллык, арыгылааһын, табахтааһын буолар. Ити уже науканан дакаастанан турар. Ону таһынан гормональное нарушение, генетическэй, сорохтор чүөчэлэргэ травма кэнниттэн да буолааччы. Уонна ордук били предопухолевай диэн ыарыылар бааллар. Ол аата доброкачественнай искэннэр, өр баҕайы сылдьан бараннар оннук онкологическай ыарыыга эмиэ кубулуйуохтарын сөп. Оттон ыалдьыы көрдөрүүлэрин ылар буоллахха, республика үрдүнэн биһиэхэ сылын аайы 280, 290 саҥа случайдары булабыт. Уонна бу оттон эмий тас орган буоларын быһыытынан диагностиката оннук айылаах уустук буолбатах. Холобура, дьахталлар даҕаны, ханнык баҕар быраастар даҕаны тутан-хабан көрдөхтөрүнэ бу ыарыыны түргэнник быһаарыахтарын сөп. Аны хаамай үчүгэйэ диэн оттон бу национальнай программа чэрчитинэн государство туох да элбэх улусхан үбү доруобуйа харыстабылыгар биэрэр. Ол чэрчитинэн хас биирдии ол оройуон бүгүҥҥү күннээххэ маммографтаахтар. Ону таһынан бу маммографтарыҥ өссө цифровойдар. Ол аата көрөр хаачыстыбалара ылын аайы тупсан иһэллэр. Онон холобура дьахталлары барыларын түөрт доннарыттан үөһэ саастаахтары икки сылга биирдэ бу маммографынан көрдөрүөхтээхтэр. Оттон сааһынан ылар буоллахха хаамай ыалдьар хаас диэн оттон биэһинчэлэртэн үрдүкү буолар. Онно эдэр да чүөчэлэр ыалдьар түгэннэрэ баар буолааччы. Эмтэниитин чааһыгар оттон коллегаларым бүгүн олус үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ. Бу искэн эмиий искэнэ эбэһэт комплекснай эмтэниини ааһар. Ол аата бастатан туран эпэрээһийэ искэн ылыллыахтаах, иккис курдук химиотерапия, ол аата эминэн организмҥа кыракый метастазтар игиннэр хаалбыт буоллахтарына ону суох гыныы уонна уотунан лучевойунан тыктаран эмтээһин бу үс көрүҥүнэн эмтэнэр. Үксүн ханнык стадиятыгар билигин булулларый? Оттон эппитим курдук бу тас орган буолар буоллаҕа. Дьэ онон буоллаҕына атын ис органнарга холоотоххо бастакы икки стадия булуута эмиий араагыгар элбэх. Ол аата примерно хеттон, хеттон икки бырыһыан бастакы икки стадияҕа булабыт, ото хомойуох иһин уонча бырыһыан курдук эмиэ төрдүс стадияҕа баар буолааччы. Ол иһин түгэнинэн туһанан нэһилиэнньэҕэ этиэхпин баҕарабын, бу манна дьахталлар бэйэлэрэ эмиийдэрин көрүнэ сылдьыахтарын наада, тутан-хабан көрөн. Уонна онно туох эмит холобура уплотнение, туох эрэ маннык кытаатыы курдук баар буоллаҕына, көрдөрүнүөхтэрин наада. Онтон кытаатыы хайаатар да баар буолар дуу, эбэтэр кытаатыыта суох эмиэ үөскээбит буолуон сөп дуу? Оннук буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ, холобура, онкологическай ыарыы туох да ыарыыта да туга да суох эмискэ случайно холобура искэн курдугу булан ылаллар. Ытан эрэннэр бэйэлэри көрүнэннэр булан ылаллар. Олох ыалдьыбат да хайаабат да оттон мастопатия эҥин холобура ыалдьар ити гормональнай ыалдьар ыйданалларын иннэтигэр ыйга биирдэ холобура ыарытыйар игин курдук. Онон бу манна оруоллаах именно злокачественнай искэҥҥэ бэйэлэрин көрдө көрүнүөхтээхтэр. Самообследование молочной железы диэн ааттыыбыт биһиги. Ый-ай. Федосия Гавриловна, онтон те амбулаторнай көмө кииннэрэ, көдьүүстэрэ номнуо билиннэҕэ. Эһиги хайдах сыаналаатыгыт аны? Оттон ити амбулаторно-онкологическай кииннэр биһиэхэ республикаҕа үлэлээбиттэр уже төрдүс сыла буолла. Бу кииннэр биһиэхэ уон аҕыстар. Бу кииннэр сыаллара-соруктара диэн бастатан туран диагностика оҥоруохтаахтар, эрдэ булуохтаахтар, ону таһынан эминэн, лекарственнай эминэн эмтиэхтээхтэр. Ону биллэн турар көдьүүстэрэ баар бөҕө буоллаа дии. Ордук бу куорат иһигэр күүстээхтик үлэлииллэр, онколог быраастар приемныыллар уонна бу амбулаторно-онкологическай көмөлөрбүт сыаллара-соруктара диэн нэһилиэнньэҕэ онкологическай көмөнү чугаһатыы диэн буолар. Дьоннорго удобнай буоллун диэн уонна диагностика, эмтээһин хаачыстыбата тубустун диэн. Сөп, махтанабыт. Анастасия Константиновна, иттен итахпын барабын. Бу диагноз турон иннинэ булладибыт да. Эмтэнии бастакы түһүмэҕэр бу рентгенолог быраастар үксүн ханнык ньымалар иһиэхэ күдьүс буолалларый? Уопсайынан бастатан туран көрдөрүөхсүтти. Маммография УЗИ барар кэмигэр бастакы фаза менструального цикла кэлиэхтээх. Ол аата бастакы күнтэн ааҕан бэһис он иккис күнүгэр кэлиэхтээх чүөчэ. Тоҕо диэтэр бу кэмҥэ эмиий сымныыр, чүөчэ түһэригэр даҕаны үчүгэй буолар. Онно биһиги описание оҥорорбутугар даҕаны искэн буларбытыгар быдан чэпчэки буолар. Уонна этиэм этэ, райоҥҥа эм барбыт буоллаххытына маммографияны. Урукку снимоктаргытын илдьэ кэлиҥ диэн УЗИ түмүгүн биһиги манна бэйэбит тэҥнээн көрөбүт. Урут баар эбит дуу, суох эбит дуу, улахан эбит дуу, кыччаабыт эбит дуу уларыйыылар көстөллөр уларыйыылар көстөллөр дуу диэн көрөбүт. Уонна кэлэргитигэр ити дезодорант, лосьон игин туттубат буола сатаан, потому что ити снимок качествотын мөлтөтүөн сөп. Сөп. Онно ити рекомендацияны тутуһуҥ уонна улахан бэлэмнэһии наадата суох инньэ. Оччону бу диагноз бу рентген түмүгүнэн турар да? Диагноз, окончательный диагноз хаһан да рентген эрэ түмүгүнэн турбат. Манна комплексная оценка наада, хас да быраас кыттар буоллаҕа дии. Инструментальный да буоллун, лабораторнай да буоллун, гистологическай да буоллун, хас даҕаны информация хомуйан баран дьэ түмүк диагнозка кэлэбит буоллаҕа дии. Бу улахан үлэ буоллаҕа дии. Вот эти онкопоиск көмөтүнэн чахчылар тугу этэллэрий кэлиҥҥи көрдөрүүлэр? Так, онкопоиск. Бу биһиэхэ үчүгэй баҕайы программа үлэлии турар. Онкопоиск Саха РФ 2000 сылтан бу күҥҥэ дылы маммографияны биһиэхэ 1600 көрүнээччи кэлэн барда. Статистиканы этэр буоллахпына, 0,3 бырыһын злокачественнай искэн буллубут диэн точно туруордубут. Хүрбэтчэ бырыһын доброкачественнай, 200 бырыһын курдук наблюдениеҕа сылдьаллар. Онтон УЗИ тыһынча биоһон көрүнээччи кэлэн барда. Манна эмиэ 0,4 курдук злокачественнай искэн буллубут. Отучча бырыһыан курдук доброкачественнай уонна 200 бырыһыан наблюдениеҕа эмиэ сылдьаллар. Вот эти онкопоиск анкетаны киирэн толорооһун чааһыгар төрдүн састан үһэ хастаах кэрэҥардар. Оттон маммография барар буоллахтарына төрдөн хас кэнниттэн икки сылга биирдэ бараллар. Онтон төрдөннарын туола илик буоллахтарына УЗИ бараллара ордук. Олата төрдүн хаска диэри УЗИ ылынабын. Онтон төрдүн мин туолан бараммын. Икки сылга биирдэ. Икки сылга биирдэ. Сөп, махтанабыт. Елена Александровна, Елена Николаевна бырастыкының күнүскү стационар үлэтигэр кэлиҥҥи киириилэр, бу химиотерапия түһүмэҕэр. Кэлиҥҥи бириэмэҕэ аҕайах бу аҕайах сыл иһигэр уларыйыы бөҕө буолла. Наука хайдан, медицина хайдан, биһиэхэ эмиэ уларыйыы бөҕө буолла. Саҥа эмтэр баар буоллулар. Ол курдук биһи искэни именно биологиятынан эмтиибит. Уонна күнүскү стационар туһунан этэр буоллахха, билигин дьоннор күннээҕи дьарык привычный дьарыктарын барахпакка үлэлии-үлэлии кэлэннэр эмтэнэн бараллар, күнүнэн кэлэн эмтэнэн бараллар. Ол курдук иммунотерапия, таргетная терапия диэн таблетканан эмтэнэр, күҥҥэ биирдэ ылар систиэмэнэн эмтэнэллэр. Вообще в целом химиотерапия диэн маннык туох уларыйда. Урут химиотерапияттан ыарыһахтар куттанар буоллахтарына билигин биллибэккэ дааһын сөп эмтэнээһиннэрэ. Быдан тубустаҕа дии. Сөп. Айталина Рубеевна, бу эһиги күннэтэ операция бөҕөтүн оҥороҕут. Онуоха дьэ бу операциялар ханнык операциялар үксүн оҥороҕутуй? Онуттан бу олус элбэх ахсааннааҕын билэбин, бэйэм Ону ахсаана туохтан тутулуктааҕый? Билиҥҥи турукка түөс рага булуллубут буоллаҕына, бэһэт түөһү барытын букатын эпэрээссийэлиибит буотах. Биһиги элбэх фактортартан тутулуктаахпыт уонна бу Елена Александр Николаевна эппитин курдук биология опухоля эмиэ онтон тутулуктаах, удьуордааһын эмиэ тутулуктаах уонна түөс опухоль искэн объемуттан сылтаан уонна түөс бээтин объемуттан сылтаан эмиэ көрөбүт. Табыллар буоллаҕына биһи барытын эпэрээссийэлээбиппит түөһү букатын түөс аҥарын часть железы ылан эпэрээссийэлээн искэн үөскээбит сирин дии. Уонна туох баар быччахайдарын игин начальный стадияларга игин эпэрээссийэлэммэт. Билиҥҥи биһиэхэ үчүгэй баай хаҥа метод бар, биопсия сторожевого лимфоузла диэн дии. Бастакы Хайаатар да ылыллар диэн буолбатах. Хайаатар да ылыллар диэн буолбатах. Хоҥноон анныгар ол метастаз игин хоох буоллаҕына эбэһэ туох баар буччахайдарын ылан быспаппыт. Эпэрээссийэ кэмигэр булан икки сторожевой лимфоузел булан ылан именно эпэрээссийэ кэмигэр биребиэркэлиибит, онно опухолевой клеткалар уже үөдүйбүттэр духуохту диэн көрөн. Онно ол оннук хуох буоллаҕына, тогда ол хоҥноон анныгар бар буччахайдары хаалаллар. Ол кэнникки турукка дьахтарга ол отек лимфостаз игин буолбат, верхней конечности ыарыыта игин аччыыр намного уонна өссө реабилитацията более түргэн буолар дии. Оны өссө если түөһэ барыта букатын эпэрээссийэлэнэр буоллаҕына, биһиэхэ өссө реконструкция диэн методтар бааллар. Реконструкция диэн биһи ол имплант хайаан көрүөхпүтүн сөп уонна имплант экспандер диэн баар эмиэ. Түөс барыта букатын эпэрээссийэлэнэн баран ол онно дефект сиригэр биһи имплант экспандер уган баран кэҥэтэбит. Кэҥэтэн баран көрөбүт. Онтон ол полностью эмтэнэн баран химиотерапиятын, лучевой терапиятын бүппүтүн кэнниттэн сылаҥара буолан баран барыта үчүгэй буолбутун кэнниттэн онтугатын постоянно имплаҥҥа уларытыахпытын сөп. Оннук дьэн баар. Онтон операцияҕа киириигиттэн үгүс элбэх ыйытыы бар буолааччы. Онуоха эмиэ туох ханнык сүбэлэр биэриэҥ этэй? Ну, аан маҥнай барыта самое главное настрой буолар. Үчүгэй настройдаах, спокойно барытын ааһар гына, быраас эппитин барытын тугу толорор гына. Бастакы этапытан дьахтар химиотерапиягын ылбыт буоллаҕына, тогда анализтара барыта көммүтүн кэнниттэн, үчүгэйдик аһыыр-сиир буолбутун кэнниттэн эпэрээссийэлиибит. Тоҕо этэргэ үчүгэйдик эпэрээссийэ кэнниттэн восстановить гынар гына диим. Онна ол ону улахан үлэ барар, поликлиника барытын биһиэхэ бэлэмниир. Онно оннук үчүгэйдик настройданан кэлэн баран уже спокойно биһи эпэрээссийэ бэлэмниибит. Анестезиолог быраас эбэһэт көрө, хирург быраас көрө. Ну туох баар методтар эмиэ барытын быһаарабыт. Маннык полностью ылабыт дуу, аҥарын ылабыт дуу, хайдах гынарбытын барытын быһаарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит ыйытыларыгар тохтуоххайыҥ, дорооболоруҥ. Мин хаҥас түөһүм уҥа түөспүнээҕэр улахан, оннук буолуон сөп дуо диэн ыйытар көрөөччүбүт. Үчүгэй вопрос, махтал. Тон обычно айылҕа тэбис-тэҥ олох миллиметр миллиметргэ тэҥ гына хайдахтаҕына киһини оҥорбот, холоро илиитэ атаҕа эмиэ уратылаах курдук биир эмиийэ биир эмиийиттэн улахан буолуон сөп. Ол гынан баран холоро били төрөөн баран аһаппыт иҥин буоллаҕына, эмиийим бааммыт буоллаҕына эмиэнник биир эмиэ улахан биирэ кыра буолааччы. Өскөтүн наһаа улаханнык биллэр буоллаҕына, оттон билигин технология хайдан биһи хирурдарбыт туох таһара үчүгэйдик оҥороллор, ону индивидуально бартын быһаарыахха наада, кэлэн көрдөрүнүөн наада маммолог быраастарга. Дьокуускайга олорор буоллаххытына, бу күннэргэ маммология киинигэр аһаҕас аан күннэрэ дии буолаллар. Онно суруйтарыаххытын сөп. Баһылыста экраҥҥа көрдөрүҥ. Үтүө күннэн УЗИ молочных желез кэнниттэн төһө өр буолан баран маммографияҕа түһэбиний? Онтон туох да патология булбатах буоллахтарына маммографияны уопсайынан төрдөн хаас кэнниттэн түһэрэллэр дии. УЗИга тугу эмит булбут буоллахтарына төрдөн хаастаах буоллаҕына уже маммография түһэ наада пациентка. Так биир кэмҥэ одномоментно түһүөххэ сөп маммография и УЗИ эмиэ түһүөххэ. Главное төрдөн хааһын ааспыт буолуон сөп. Показания. Патология бар буоллаҕына УЗИ кэнтэн сразу маммографияҕа ыыталлар. Бу манна УЗИ буоллаҕына тон туохтаҕына буортута суох. Хас сыҥытыгар да маммография түһүөн сөп. Аамай главное били ыйданарын кэнниттэн 10 хонон хэттис онус хонугар көрдөрүнүөхтээх оччотугар холоро эмиэ үчүгэйдик көстөр. УЗИга даҕаны, маммографияҕа даҕаны ол ону тутуһуохха наада. А так бүгүн көрдөрөн баһассын да маммография түһүөн сөп, ол туга суох. УЗИ туох да куттала суох. Буортута суох. Онтон ти түөскэ үөскээбит холората араас үөскэһиннэр бала була ди, нуччалта новообразованиелар дэнэллэр Ити хаятар даҕаны барта искиҥҥэ кубулуйар диэн буолбатах буоллаҕа Да. Оттон да ити доброкачественный искеннер диэн аатыраллар, мастопатия осенын дьахталларга наһаа элбэх. Ити буоллаҕына өссө манна диэн эттэхэ мастопатия туох чүөчэ диэн аҕыйах буолуо эдэр дьахталлар үксүлэри итинэн ыалдьаллар. Ону көрө сылдьыахтарын наада. Ону били мастопатия узловой формата уонна диффузной формата диэн искэн курдук, шишка курдук баар буоллаҕына, биллэн турар, маны быһаарыахха наада. Ону били размерыттан көрөннөр маммолог быраастар онтон анализ биопсия ылаллар. Оттон хаамай бүтэһик окончательный диагноһы, конечно, биопсия түмүгүнэн оҥороллор. Сөп. Онтон ити кыты мырты ин аһабыт ти итиниэхэ эмиэ үгүс дьону долгутар буолуохтаах бу ити дьайар да. Кыты рентген основной чинчийии буолар буоллаҕа дии. Бу билиҥҥи современный аппараттар олох кыра лучевой нагрузкалаахтар, өлүһүн киһи этигэр, сиинигэр, хааныгар улахан дьайыыны оҥорботтор. МРТ лучевой нагрузката суох. На, по показаниям эрэ МРТ, КТ ыыталлар в основном. Первичный УЗИ уонна маммография. Онтон ити удьуордааһын оруола эмиэ долгутар үгүс дьону. Холобура ийэтигэр баар буоллаҕына кыыһыгар эмиэ баар буолуон сөп диэн төһө оруннааҕый? Оттон опсанан онкологическай ыарыыларга барытыгар удьуордааһын оруоллаах буолуон сөп. Ордук бу эмиий рагыгар ити коллегаларым эппиттэрин курдук биология опухоли диэн ол аата холобура биһи урут рак баар дуу суох дуу диэн эрэ быһаарар эбит буоллахпытына биһи билигин туох баар бараковай клетка характеристикатын кини хайдаҕын туох ханнык белоктар баалларын ханнык мутациялар баалларын кытары быһаарар кыахтаахпыт. Онон биллэн турар удьуордуур, куһаҕан барыта удьуордуур, ыарыы удьуордуур. Онон буолла өскөтүн ийэтигэр, эбэтигэр раковай ыарыылаах буоллаҕына, особенно эмиий киэнэ буоллаҕына, эбэһээт көрдөрүнүөн наада. Оттон бу манна даҕатан эттэххэ, ити Голливуд артыыһа Анджелина Джоли эмиэн ылларан кэбиспитэ итиннэ БРКА 1-2 диэн мутацията киниэнэ положительнай буолан бу били раковый ыарынан ыалдьыан сөп диэн. Онон өскөтүн ийэтигэр, эбэтигэр бу ыарыыны булбут буоллахтарына, биллэн турар, эбэһээт көрдөрүнэ сылдьыан наада. Ити эппиппит курдук маммография. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ салгыахпыт. Онон биһигинин бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа таһаата салҕанар. Биһиги бүгүн түөс искэнин утары охсуһар күҥҥэ анаан кэпсэтэлэрбит. Студиябытыгар онколог быраастар бааллар. Маннык диэн өссө ыйытыахпын баҕарабын. Холобур бу күннээҕи үлэтигэр баттатан сылдьар киһи элбэҕи билбэт буолуон сөп. Үлэ үөһүгэр да сылдьар киһи. Онуоха холобур бу хайдах гынан түргэнник Хоруйтаран бырааска тиийэн көрдөрүнэллэрин гына баһаалыста көрөөччүлэрбитигэр. Ото бүгүҥҥү күҥҥэ маммография, УЗИ барар проблема буолбатах. Любой киһи бэйэтин участковай балыыһатыгар даҕаны баран түһүөн сөп. Ол эбэтэр оттон участковай балыыһатыгар тиийэр, терапевтка этэр, терапевт назначайдыыр. Либо ити эппиттэрин курдук онкопоезд Сахару анкета толорон непосредственно диспансерга кэлиэн сөп, мамма-центрга тиийиэн сөп, Уонна ити Белая роза диэн эмиэ клиникаҕа эмиэ без проблем хуруттаран көрдөрүөн сөп. Олототтон олус элбэх ньыма суол баар эбитчи. Түргэнник тиийэр гына. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит ыйытылыгар эмиэ тохтуоххайыҥ. Маммография төлөбүрдээх дуо диэн ыйытар биир көрөөччүбүт. Маммография эппитим курдук республика үрдүнэн хас биирдии балыыһаҕа почти баар барыта ити босхо оҥоһуллар. төлөммөт. Бор босхо. Бор босхо. Оттон биллэн турар ол платный клиникалар условияларын билбэппин, государственные учреждениялар бары бор босхо оҥороллор. Төрдөн саас кэннэ сылга Түрдөннөргөр диэри УЗИнан бараллар. Оттон түрдөннөрүттэн маммография. Ити хаамай аан дойдуга маммографияттан ордук диагностика ох түрдөннөртөн улахан дьахталлар. Үтүкүннэн биопсия диэн хайдах быһыылаахтык оҥоһуллар аналиһы диэн? Биопсия диэни аан маҥнай бастакы быраас аныыр. Маммолог, онколог быраас көрөн баран, ону показания бар буоллаҕына биопсия оҥоһуллар. Биопсияны араастык оҥоруохха сөп, под контролем УЗИ оҥоһуллар чаще всего, ону УЗИнан көрөн туран, кыҥаан туран иннэннэн тэһэн ылаллар. Онно именно ол опухольтан клетка ылан баран анализка ыыталлар. Дьэ, ону хаста анализ бэлэм буолар ол кэнниттэн цитология уонна гистология дэнэр. Кистаген бар буолан ол цитологиянан бүтүөн сөпче. Ону туох бар кистаатын оботторон ылаллар уонна исследование ыыталлар. Ол туохха кистаға бар. Мунньуллубут ууну дии. Онтон ол именно плотный уже искэн үөскээ буолан гистология оҥоһуллар специально манны иннэ эмис иннэннэн пистолет игла диэн баар. Оннук улахан ыарыыта суох обезболивайся гынар эбэһэт биопсия иннинэ уонна ол онно рекомендациялар эмиэтэллэр хайдах ол ол биопсия кэнниттэн эбэһэт ол тугун бюстгальтер кэтэн баран оннук ыыталлар. Ыарылаах да? Оннук улахан ыарыыта суох обезболивайся гынар эбэһэт биопсия иннинэ оннук. Манна ити суруога оруоллаах били обычно дьоннор нэһилиэнньэ наһаа түргэнник результатын хасыҥҥытыгар ылаһатааччылар. Биопсия гистология буолла да эббэһээт уон хонон баран биддэрэ биллэр чоккай. Онон он хонук иннигэр холобура наһаа эрдэ билэ сатыыр иһин бир туһата кыллабат оннук. Сөп. Дорооболоруҥ оҕом кэннэ диэбит сөп, оҕоломмутун кэнниттэн баһылаах. Собачье вымя диэн тахсыбыт хонноҕум анныларынан Билигин үһүс оҕом кэнниттэн өссө улааппыт. Ону ханна, хайдах, хаһан көрдөрөрүм буолуой диэн. Оттон ити чүөчэлэр төрөөбүттэрин кэнниттэн били добавочная молочная железа диэн баар. Холобура ол буоллаана эмиэ ыанньыйан кэлэр. Орох хаста хоннохторун аннытыгар эргин эмиийдээх чүөчэлэр баар буолааччылар. Ити холобура нормальнай айылҕа биһини дьахталлары барыбытын оннук оҥорор, ол туох да куттала суох. Ото биллэн турар, холобура, ол ону били кытаран хайаан воспаляйся буолааччы. Оннук түгэнигэр биллэн туэбэһэт маммологка көрдөрүнүөн наада. Билигин маммолог быраастарга этиллибитин курдук туох да проблема суох. Поликлиника маммологическай кииҥҥэ даҕаны ити белай розалар олох үчүгэйдик күскөлөлүүллэр. Кинилэргэ эмиэ ханнык баар балыһаҕа киириэхтэрин сөп. Өссө ону таһынан биһиги диспансер билим субуотаҕа эмиэ үлэлиир методиканы туттабыт. Холобура, оннук түгэннээх буоллаҕына оннук фруттарыта билигин туох даҕаны туга суох, проблемата суох. Көрдөрүнүөн наада. Тапталлаах быраастар, уна дьэ көрөөччүлэрбитигэр кылгастык биир-биир баҕаһыналаргытын тирдэргит буоллар. Отто күндү дьахталларга туһаайан эттэхпитинэ, айылҕа биһигини наһаа үчүгэйдик оҥорбут түөстээх, кыраһыабай гына, онон бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ, самообследование молочной железы ыйын аайы оҥоруохха наада. Ытан эрэн, туран эрэн, утары сиэркилэҕэ көрүнэн, бэйэҕитин көрүнэ сылдьыҥ, харыстаныҥ. Тылларга кыттыһабын. Бэйэбэҕитин көрүнэ сылдьын, маммография төрдүн саас кэнниттэн эбэһэт ааһын, туох эрэ проблема ыйан баар буоллаҕына эбэһэт маммолог бырааска баран көрдөрүнүөххэ наада. Биһи сайтпытын эмиэ киирэн эбэһэт көрөөрүн, онно элбэх интэриэһинэй материал эмиэ баар. Онно ол барас интернекка уонна туох баар эти даже билиҥҥи социальные эти туохтарга эмиэ туох рак молочной железы туһунан туох программа бөҕөтө бара турар эмиэ. Аны көрүн. Мин этиэм этэ түөс рагын туһунан этэр буоллахха хас биирдии киһи бу сиргэ аналлаах кэлэр буоллаа дии хас дьахтар киһи аналлаах кэлэр кини төрүүр аналлаах кэлэр ол иһин бириэмэтигэр төрөөн кырата иккитэ үстэ төрөөн түөһүнэн эмтэриэн наада ити первичная профилактика диэн буолар. Ол да түөһүнэн эмтэрбит ийэ ыалдьара вероятность Ынахтарга рак суох холобура. Рак. Куһаҕаны булбут буоллаххытына олох уһаппакка кэлэр буолуҥ. Билигин барыта доступнай. Бэҕэтин көрүнэ сылдьыҥ, харыстаныҥ диэхпин баҕарабын. Сөп, бүгүн кэлэн олус дириҥ ис хоһоонноохтук, олус көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар болҕомто ууран кэпсэттибит диэн мин эрэнэбин билбэйим. Олус күргүөмнээх үлэҕититтэн быыс булан бүгүн сөбүлэһэн кэлэн сөбүлээбиккит диэн махтанабыт. Үлэҕитин истиһиири баҕарабыт. Уонна көрсөххө диэри. Махтал. Мы много работаем и в суете забываем о здоровье, но иногда приходят мысли: надо проверить свое здоровье. Где, когда успеть? Для этого есть решение – диспансеризация. Диспансеризация позволит выявить на ранней стадии онкологические заболевания, вовремя взять под контроль болезни сердца, сахарный диабет. Пройти диспансеризацию может каждый по месту прикрепления, бесплатно. На время диспансеризации работник имеет право на освобождение от работы на один день. Забота о своем здоровье – это своевременная диспансеризация. Подробности на сайте portal.mzsakha.ru в разделе «Будь здоров». Джулстан Иванович, результаты ваших обследований очень печальны. Болезнь не поддается лечению, опухоль прогрессирует. Вы обратились слишком поздно. Я хочу, чтобы мы летом полетели на море. Мы же поедем на море? Ты обещаешь? В наше время рак не приговор. Биопсия показала, что у вас рак первой стадии. Я назначу вам лечение. Регулярное прохождение диспансеризации – это залог раннего выявления рака и его успешного лечения. Помните, что рак излечим, если его диагностировать вовремя. Подробности на сайте онкопоисксаха.рф. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ доруобуйа биэриитэ салҕанар, биэриибит иккис чааһа буолла. Медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи наука киинэ бу хоту тыйыс климатка олорор дьон доруобуйатыгар ордук олус суолталаах хайысхаларга научнай чинчийэр үлэни уонна ыытар номнуо сүрбэттэн тахса сыл буолла. Күн бүгүн бу академическай медицина кыһата нэһилиэнньэни эмтиир, чинчийэр, биһиги доруобуйабытыгар суолталаах, номнуо олоххо киирбит бырайыактардаахтар. Уонна наука уонна медицина кадрдарын биллэн турар иитэн таһаараллар. Дьэ, тыйыс климатка хайдах өр, чөл, чэгиэн сылдьабыт диэн опция тиэмэнэн биһиэхэ ыалдьыттар тиийэн кэллилэр. Билиһиннэрэбин. Татьяна Кимовна Давыдова, невролог быраас, нейродегенеративнай ыарыылар кииннэрин салайааччыта, сүрүннүүр научнай үлэһит, медицина наукатын кандидата, Российская Федерация Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна. Үтүө күннэн. Үтүө күнүн. Любовь Дыгыновна Олесова, биология наукатын кандидата, биохимическай лаборатория салайааччыта, сүрүннүүр научнай үлэһит. Үтүө күннэн. Үтүө күнүн. Уонна Елена Николаевна Соловьева, медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи наука киинин клиникатын сүрүн бырааһа. Үтүө күннэн. Уонна Надежда Ивановна Павлова, биология наукатын кандидата, молекулярнай генетика хайысхатын сүрүннүүр научнай үлэһит. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Дьэ, күндү ыалдьыттарбыт, кэпсэтиибитигэр киириэххэйиҥ. Татьяна Кимовна ииттэн хаалыахпын баарбын. Үксүн бу ханнык Табы Саха сирин олохтоохторун ортотугар буоллаа диэбиттэр. Ханнык ыарыылар элбэхтэрий, ханнык ыарыылар чинчийэн көрөҕүтүй, уонна туба клиникаҕа ханнык отделениелар баалларый? Оны билиэхпин баарым бастан туран. Аты мин Центр нейродегенеративных заболеваний диэн киин бар биһиэхэ бу ЯНЦ КМП иһигэр базабыт клиника клиникаҕа бар. Ол центр мин халайааччыта буолабын. Нейродегенеративный ыарыылар үөрэтэбит биһиги уонна эмтиибит. Нейродегенеративный ыарыы диэн тугуй? Ол буоллаҕына анал тустаах участоктар бааллар, зоналар бааллар киһи мэйиитигэр. Олор киһи кырыйдаана, сааһырдаана өлөн сүтэн атрофия буолан хаалаллар медицинскэй термин. Кэхтэллэр буоллаа. Медицинскэй термин тутуннаха. Вот оччоно болон ол функцияларын хүтэрдэхтэринэ дьоннор илиилэрэ тахтара кыайан хамсаабат буолар, куһааны хамсыыр, координациялара мөлтүүр, хаҥараллара мөлтүүр Түүр кыа хорохтор били быччыҥнарын куолайдарын быччыҥа кыайын үлэлээбит буоланнар ыйыстыбат иҥ буолаллар аһылыктарын. Уопсайынан итинник дьоннор били көмөҕө постоянно наадыйаллар, уонна били сааһырбыт дьоннор били ыарыылары улам-улам ылан иһэр буоллаҕа дии, ол иһин туохха постоянный көрүүгэ наадыйаллар. Ол иһин ити нейродегенеративный ыарыы уопсайынан аан дойдуга даҕаны бу биһиги хахаһирбитигэр даҕаны улахан медико-социальный проблема буолар. Оннук буоллаҕа дии. Отон стойдук эттэххэ, нервнэй система. Ото самый туох самый Тэнийбит распространенность диэтэххэ, хаамый тэнийбит ыарыылар буолан Альцгеймера, болезнь Альцгеймера уонна болезнь Паркинсона диэн буолар. Уопсайынан буоллаҕына ити нейродегенеративный ыарыылар наһаа элбэхтэр туохтан диагноһынан нозологиянан ыллаххын 500 чека буолар буолуо. Вот, онтон ити хаамай тэнийбиттэр ити Альцгеймер уонна болезнь Паркинсона буолар. Биһиэхэ элбэх буоллаҕа. Биһиэхэ даҕаны элбэх. Аха, ол ол иһин буоллаҕына биһи ити проблеманы көтөхпүппүт. 2018 сыллаахха биһи директорбыт Романова Анна Николаевна, доктор медицинских наук, ол кини туһунан халайан итиһэн турбутун астардаҕа дии. Ити туохпут ити проблема дьаха актуальнай биһиэхэ бу республика ытыытык турар. Ол иһин буона биһи төһө да федеральный учреждение буолабытын иһин иһин биир бу биһи бэйэбит саха норуотун дьиэхтээх буоллахпыт дии бэйэбит нэһилиэнньэбитин үөрэтиэхтээхпит тоҕо бу кинилэрин дьалларый ити ыарыы төһө биһи тэнийбитий вот ол иһин буоллааны биһи астахпыт тибиһин турбутун вот онон буола биһили холобур билигин 19 2019 сылга в полную силу биһи уже отделение бытанспыппыт отут койкалаах вот онно уже ырыахтары эмтээн киирин барбыппыт онно билин уже төрдүс сыла буолла биһаһыллыбыппыт ону быллаана это уже били результаттары көрөбүт потому что население отзывтара үчүгэй холбур ырыахтар буоллаана урут олох көмөт практически көмөтүө хыртахтара дии тоҕо диэтэххитинэ биһи здравоохранение во-первых оптимизация буолбута койкалары сокращайдаан кээспиттэрэ. Ити туох участковый балыыһалар, эҥин центральный районный балыыһалар туохтарын койкаларын, онтон уонна иккис направление буолна в основном туохха барбыта дии, ити сосудистый ыарыыларга. Мэйии, мэйии, он, аха, оны сүрэх тымырдарыгар. Конечно, ити өттүнэн адьахайын сайынныбыт биһиги. Ол иһин даҕаны туохпут орто киһи орто олорор сааһа уһаатаҕа дии. Ити Айсен Сергеевич эппитинэн 72 сыл хаас буола дии бу биһи туох бу бу сылга. Вот холобур 14 сылга 69 этэ. Билин буон 72 буолла. Уһук Илин региоҥҥа үһүс Ага, да. Оттон туох туохка буоллаана Дальний Востока биһи бастакы месте вот. Вот. Онон буоллаана холобур ити хамсык хамсык кэлбитер буоллаана он хүрбэ хас хүрбэ сыллаахха биһи буоллаана туохпут орто хаспыталлары түһэн хаалбыта. Хэттон биир сааска, хэттон сааска түспүтэ. Онтон буолан билигин бу хүрбэ сылга уже хэттон, хүрбэкки сылга уже хэттон икки сыл буолла. Вот онон буола төһөннөн дьоннор ити сааһырыллар, хоччонон ити ыарыы элбии туруоҕа. Онно хомойуох иһин причиналара бу тоқтан именно кинилэр үөскииллэри пока биллибэт. Холор Паркинсон ыарыытынан үөрэппиттэрэ 200 тахха сыл буолла. Альцгеймер ыарыытын буолна 5 тахха сыл үөрэппиттэр бу аан дойду ученыйдар ол гынан именно тоҕо ыалдьалларын биллибэт. Просто били, конечно, наследственный буоллаҕын ол биллэр. Ол удьуор ыыры эн аймахтарын кытта бериллэр. А так ол аҕыйах 50 эрэ бырыһыан буолар. А так ол тоҕуһун бырыһын дьоннор тоҕо итинник ырынаны именно бу кини ыарыйда тоҕо ыарыйда диэн пока биллибэт. Отон олус улахан теоролу удьуордааһын дьайара буолуо, тулалыыр эйгэбит, олохпут үөрүйэхтэрэ. Оннук. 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 Вот эти клиникаҕа пациенттар ырыалагыт. Ханнык отделениелар баалларый? Биһи клиникабытыгар аҕуган койкала хатар балыһалаахпыт. Онтон отута эппитин курдук ньирбэ ыалларын кэн неврология буолар, отута ревматология буолар уонна үһүбэ бырыһана терапия буолар. Ординация күнүс кэлэр дневной стационар диэн бар ол иһигэр эмиэ неврология, терапия, ревматология киирэр. Ол дүнэс общеклиническое отделение диэн бар. Онно анал узкий специалисттар көрөллөр. Биһиги балыыһабыт специализированный диэн буолар. Оата бу киирбит ыарыһах кинини хас эмит өттүн чинчийэн көрөн, ыарытын кинини эмтииргэ эмин таларга эбэтэр кини ыарыта биллибэт буоллаҕына хас эмит диагностиканы оҥорон кини диагноһын туруорарга сөптөөх клиника буолар. Биһи клиникабыт специальный маршрутизацияны үлэлиир. Вот Минздрав прикаһынан ханнык улуустан ханнык город иһигэр поликлиникалар ханныктар кэлэннэр биһиэхэ эмтиниэхтэрин сөптөн баар буолар. Таһыттан кэлэр дьоннор кинилэр обязательно бэйэлэрин Поликлиникаларыттан направлениелаах кэлэх буолаллар. Ол направлениеларыгар кинилэр хаһан киирэллэрин ота эдде хуруттаран плановай диэн буолар да очераттан киирэр суһал кэбэ буотах биэне. Ону ханнык баҕар улуустан кэлин хөп. Сөп, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэн салгыахпыт, ыйытылыргытын ыытыаххытын сөп. 8 914 279 22 62. Суруйан кэлээриҥ. Берибит салҕанар. Тыйыс климатка хайдах гынан өр, чөл, чэгиэн сылдьабыт диэн темэнэн биһиэхэ медицина кыһалҕаларын чинчийэр Саха сиринээҕи наука киинин быраастара ыалдьыттыылар оллор. Салгыы вопроспун ыйытыыбын Любовь Дыгыновнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Бу лаборатория бар дии. Бу лабораторияҕа дьаханнык чинчийэлэрин ороҕутуй, уопсай хартына хайдаҕый, бу чинчийэлэр эһиэхэ туга этэллэрий, Саха сирин олохтоохторугар ханнык элеменнэр диэххэ да тиийбэттэрий, чэ ол туһунан уопсай хартына кэпсиэҥ да. Биһи лабораториябыт билигин биһи лаборатория билигин биэс сотрудник үлэлиһиддэр. Ол иннигэр элбэх этибит, отдел этибит. Региональные особенности биохимических и иммунологических показателей населения Республики Саха диэн темаҕа киирсэбит биһиги. Ол темаҕа өссө лаборатория преканцергенеза киирэр, өссө ХНИС киирэр. Чинчийии направлениета элбэх. Уопсайынан биһи материалбытын экспедиционнай условияҕа хомуйабыт үксүн. Айанныбыт ди. Республиканы биир гына биолого-медицинскэй экспедициялар сылдьаллар. Элбэх врачтаах, специалисттардаах. Онно холобура аҥарда сол научнай материаллар хомуйуу диэн буолбат. Өссө биһиги улахан көмөнү оҥоробут. Доруобуйа харыстабылыгар уонна нэһилиэнньэҕэ. Нэһилиэнньэ элбэх специалистка көрдөрөн, УЗИ баран, эндоскопияны баран, диагноз туруоттаран бэйэтин дойдутугар онно улууһугар эмтэнэр. Онтон туох эрэ ыарахан диагноз таахха буоллаҕына эмиэ этии бериллэр. Центрга бу Дьокуускай куоракка кэлэн дальше көрдөрөҥҥүт, диагнозкытын бигэргэтээҥҥит эмиэ сөптөөх эмтэнии ылалларын курдук. Бу экспедициялар түмүктэринэн, конечно, научнай улахан отчет суруллар. Уонна хайаан даҕаны улуус администрациятыгар, уонна улуус главный враһыгар хайаан даҕаны ыытыллар. Группа риска тылыллар. Холобура ханнык эмэ ыарыыга, ханнык дьоннор маннык риск, риск ханнык дьоннорго риск баарын Ханнык көрдөрүүлэр ордук эһигини долгуталларый? Отон сүрэх ыарыыта уонна онкология эмиэ холобура искен искен искени булан ылааччылар холобура билбэттэр этэ буоллаҕа дии. Сахарный диабеты булаллар. Ол курдук саҥа диагнозтары эмиэ туруоран кэлэллэр холобура. Бу теманнан чэ уопсайа тоҕус диссертация көмүскэннэ. Сэттэ кандидат наук диссертацията көмүскэннэ, биир докторскай көмүскэннэ, биир буолла PhD диэн ол аата омук сиригэр биир сотрудникпыт Италияҕа баран доктор докторскайын защиталаан кэлбитэ. Ол буолна бороҥ сыаннан, бороҥ сыа тематынан ону үөрэтэр кини билигин даҕаны оннук үөрэтии бара турар. Уонна биһиги хас да сыл эмиэ ити спортсменнары үөрэппиппит. Спортсменнар туохтарын доруобуйаларын улахан спортсменнар уонна ити эдэр спортсменнар уор оҕолорун үөрэппиппит. Ол онон эмиэ ити үс диссертация көмүскэммитэ. Онон бу оҕолор спортсменнары кэпсиир буоллахына оҕолор анализтара уларыйар, уларыйыы бөҕө тахсар. Ол уларыйыылар үксүн предсоревновательный периодка буолаллар. Ол аата наһаа күүстээхтик эрчиллэннэр, аны күүстээх эрчиллиигэ буоллаҕына элбэх витамин расходтанар, элбэх макро-микроэлемент расходтанар. Уонна аһылыктара онно дьиҥинэн туох буолуохтаах? Эппиэттэһиэхтээх. Ол Ол энергияларын сүтэрэллэригэр. Ону астарын аха биир сотрудникпыт астарын көрбүтэ. Онно буолана бу белок тиийбэт, холобура углевод тиийбэт. Часы син си хатыыллар эбит. Растительный рынок киирэр үксүн. Онно буоллаҕына ол калараштара короче эппиэтэспэт. Уонна, конечно, оннук рационҥа буолана витаминнэр тиийбэттэр. Витамин тиийбэт. А, Е, Б1. С витамины буона син кинилэргэ сиэтэ хатыыллар. Спортивный врачтар улиһин син маннык аллараа границаҕа сылдьар буолар. Ол иннигэр өссө тип макро-микроэлеменнарын көрөрбүтүгэр магнийдар олох тиийбэт этэ. А магний буона олох сүрдээх киһи этигэр синигэр сүрдээх наадалаах элемент буолар. Нервнэй систематыгар. Нервнэй системаҕа даҕаны бу сүрэх тымыр даҕаны үчүгэй буоларыгар. Аны буола дьэ маны хайдах аны адаптация диэн бар. Ол адаптациялар эмиэ олох бу предсоревновательный период кэмиэ дэлби түһэр сорохторго ити коэффициент выносливости диэн бар. Сорох спортсмен туохтарга боксердарга уонна тустууктарга биэһин бырыһыннарыгар түһэн хаалар. Дьэ маны хайдах хоннорорго диэн биһиги эксперимент оҥорбуппут. Онно ити биһиги сахабыт кымыһын, биэ кымыһын эксперименнээн көрбүппүт, оҕолорго иһэрдэн. 10 хонук иһигэр буоллаҕына сүрдээҕин тупсарар. Сүрдээҕин тупсарар. Ол иһин ити биһиги төрүт аспыт дьиҥинэн биһиэхэ олох наадалаах. Ону бу ити биһи үчүгэйдик туһаммаппыт. Онтон витаминнары кытта тупсубута. Ону таһынан өссө витаминный напиток, валитек, актив диэн эмиэ эксперименнээн көрбүппүт. Олох витаминнары түспүт оҕолорго. Ол эмиэ ый курдук испиттэригэр эмиэ үчүгэйдик көннөрбүтэ. Ол иһин буона этиэхпин баҕарабын бу биһиги спортсменнарбытыгар астарын үчүгэйдик көрүн уонна витаминнэрин эмиэ көрүн, восполняйдыылларын ситиһин диэн этиэхпин баҕарабын. Оччоҕуна эрэ кинилэр үрдүк спортивнай ситиһини кэлиэн сөп буолла. Кэлиэн сөп, аха. Сөп. Онтон онтон молекулярная генетика диэн бар дити. Спортсменнарга эмиэ спортсмен буолар туһугар эмиэ туспа ген эппиэттиир диэн истибитим. Ити төһөр оннааҕый? Итинник эти персонализированная медицина диэн бар, сөп. Онтон, например, онно туох бар фармакогенетика диэн, ол онно хас биирдии киһи геннартан тутулуктаах эмигэр эппиэтэ араас буолар. Ол ону үөрэтэр фармакогенетика, онтон өссө нутригенетика диэн баар, хас биирдии киһи хайдах аһыахтааҕын, тугу кини организма маннык үчүгэйдик ылынарын, ону иҥин барытын үөрэтэр. Уонна саҥа хайысха спортивная генетика. Ол буоллаҕына бу киһиэхэ хайдах нагрузка буолуохтааҕый, ханнык именно көрүн спорт көрүҥүн барыахтааҕын ону барытын үөрэтэр, көрдөрөр. Интэриэһинэйбитчи. Оннук ити биһи ол туохтары нутригенетиканан дьарыктанабыт. Именно ожирение уонна сахарный диабет диэни көрөбүт. Уонна туох диэн көрдүбүт. Хас даҕаны ген сахаларга ураты буолар эбит. Атын ити европейскай иҥин омуктартан билиҥҥи кэмҥэ патогеннай буолан хаалла. Урут былыр буоллаҕына биһи олох атыннык аһыыр этит буоллаа ити. Ол иһин ол кэмҥэ ити геннарбыт биһиэхэ ити варианнарбыт үчүгэй этилэр. Туох сыаны хаһаанар этибит, тымныыга үчүгэй ити барыта адаптационнай буоллаҕа дии. Тымныыга ол быартан сыабыт тарҕанан итии тахсар этэ. Онтон билигин олохпут олох уларыйда. Олохтон моппут биһи, диэбит наар сылаас, аспыт тугу баҕарбыппыт барта баар. Былыр ити клепиин диэн суох этэ, хортуоскайын суох этэ, растительный арыы суох этэ. Ол иһин киһи этинэн эрэ аһылыктанар этэ, отунан маһынан диэх курдук. Онон наар аччык, наар тоҥон диэн курдук. Ол иһин ол онно адаптацияланан диэн курдук өннүк геннардаах этибит. Онтон билиҥҥи кэмҥэ ити туох наһаа элбээтэ. Ожирение печени, сахарный диабет, ити сүрэх ыарыыта, олох ити урут сахаларга суох ыарыылар барыта ити аһылыкпытыттан бардылар диэн. Олус интэриэһинэйбитчи. Сөп. Онто те персонализированная медицина күүскэ сайдыахтаан бары билэбит. Хас биирдии киһи этэ-сиинэ ураты диэн эмиэ дии. Онуоха оттон хайдах гынан биһи өр чөл чэгиэн сылдьарбытыгар дьэ баһаалыста санааларгытын Татьяна Кимовна иттахалыкка. Вот эти Мин эмиэ иккиһин этэбин төгүл нейродегенеративный ыарыылары биһи чинчийэбитти. Итилэр буоллаана туохтан туох төрүттээхтэрэ биллибэт, туохтан үөскүүллэрэ биллибэт диэбитим буолбат да. Ол гынан баран туох факторы риска диэн баар. Онон буоллаана ити ыарыылар буолана аа-дьуо манна хыйа баайа манна киирэллэр киһиэхэ ылан-ылан иһэллэр. Холобур киһи түөрдөнүн сааһыгар уже өйдөн киирэн баран, но кини ону билбэт. Уже здоровый киһи курдук. Сипикелere хайдах буолар? Оттон туохтара куһаны или скованность быччыҥнарын дэлбэ манна хам тутан кээһэр, координациялара туохтыр хүтэр, тыллара болдьуйар эҥин да уонна били хаамаллара бил бытаарар, уопсайынан хамсаналлара бытаарар. Вот то ити групп туох буолла ити уже биллэр симптомнар буоллааны сибэтилэр. Так буоллааны билим уже патологический процесс, нейродегенеративный процесс уже мэйигэр бара турар. Ол гынан ону билбэккин. Вот ону буоллаана факторы риска диэн бар ити холобур мэйии травмата. Онтон аһылыктан эмиэ тутулуктаах. Вот ити туохтан ыарахан металлар эмиэ. Ол паардара или аһылыгы кытта киирэллэр. Ол, ол эмиэ туохха фактор риска киирэр. Онон буолана итини барытын тутустахына, онна холобур активный образ жизни нужен, да, элбэхи хамнаныахтаахын, саты элбэхти хаччыахтаахын, вот, уопсайынан избыточный вес улахан ыйааһын эмиэ фактор риска буолар ити ыарыыларга. Онон буоллааны итини бартын билэр буоллаххына уже биан көрөнөр буоллаан дии. Вот, онно ити холобур итинник симптомнар холобур үөскээтэхтэринэ биир эбит симптом баар буоллааны уже баран бырааскар көрдөрөр буоллаан дии ньиэрбэ быраагар. Ону эниэхэ обследование ыытар, уонна холобур туохта удьуоргун көрөр, дьонноргун ыйыталаһар, ону холобур туох эбит баар буоллаҕына кини уже маннык туох настороженность диэн баар буолуохтаах. Ону уже үчүгэйдик чинчийэн көрөр дьоно бырааһыҥ. Оннук Күҥҥэ 30 мүнүүтэ устата хатыы хаамтахха элбэх, үгүс элбэх тупсуу доруобуйаҕа үтүө түмүктэри биэрэр диэн. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуоххайыҥ. Үтүө күннэн Альцгеймер ыарыынан биэс уоннаах, алта уоннаах дьоннор ыалдьыахтарын син дуо диэн Ыалдьыахтарын син билигин ити туох наука туһунан исследователлэр ити литератураны литератураны көрдөххүнэ буоллаҕына уже омоложение возраста диэн бар. Урут буоллаҕына 65-тэн таххыбыт дьоннору эдэр Альцгеймер ыарытынан или Паркинсон ыарытынан да. Билин буоллаҕына уже эдэр дьоннор эмиэ киирсэн эрэллэр онно холбор биһантан таххыбыт ки эдэр буоллаһым биир сааһынан уже маннык эрчимнээҥис, уже интеллектуальный, уже туохтааҥын потенциаллаах киһи буоллаҕа дии. Олор эмиэ гынньахтарын үһү. Ону ону туохтуохха наада эмиэ бэйэҥ кэтэнэ сылдьыаххын наада. Ончу эмтэммэт эрээри, утардыахха сөптө. Да, ону олох эмтэммэт, конечно, ончу эмтэммэт, но ити процесс, холобур, ити деменция араас буолар. Хас даҕаны көрүҥнээх деменция, онуган ити Альцгеймер деменцията буоллаҕына, олох хаамай хүрүннээх Төрүн деменция алтыон хэттэн бырыһын деменция при болезни Альцгеймера диэн буолар хөп. Ат онно атын деменциялар буоллаҕына холобур эмтэниэхтэрин сөп. Но ити данный деменцияны эн холобур эрдэттэн биллэххинэ уже бытаардыаххын сөп. Билин эмтэр бааллар онно кэмтэр. Тустаах бырааска тиийиэххин наада Да, тустаах бырааска тиийиэххин наада. Онтон ити деменциялаах дьоҥҥо үксүн Альцгеймер, Паркинсон да буоллун, инник ити уопсай ыарыылаах дьоҥҥо күн бүгүн бу ханнык отделениелар, кииннэр бутун Саха сирин эбэтэр дойдубут үрдүнэн ылан эттэххэ ханныктар бааллар? Махтал упроне. Ити буоллаана мин эппитим курдук биһи 10 сылгар аспыппыт ти биһыантырбытын ол хаҕана буоллаан ол кэмҥэ биир даҕаны ханна даҕаны ити итинник ыарыылар ханна даҕаны эмтэммэт этилэр ханна да кыайан киирбэт этилэр дойдубут үрдүнэн уох именно Саха сиригэр он Россияда үрдүнэн потому что Россия үрдүнэн в основном ити туох ти сосудистый ыһынтырдар аһыллыбыттар общей неврологиядан аһыллы бар онно буолан ити туох ыарыылаах синдромнар, эпилепсиялаахтар эҥин холбор киирэллэр да общая неврология диэн киирсэ. Оттон нейродегенеративный ол атын хайыска буоллаҕа дии. Вот, оннук ыарыылар ханна да эмтэммэтилэр. Оттон биһи ити аһыллан бараммыт. Бу манна бу региональный Минздравы кытта хайрын Минздравга олох ыксөлүлээппит элбэхтик. О икки үс приказ таһаттардыбыт ревматологияны кытаахтахха уонна хаста дааны круглый стол тэрийбиппит. От ол кэнтэн биле актуально этер болахыт бу вопрос сытыытык турар диэн. Ол кэнниттэн хол биһи бүтэһик була Минздравка былырын 17 марта көрсүбүппүт, круглый стол тэрийбиппит, онно буолаати бартын эмиэ кэпсээбиппит, көрдөрбүппүт, ол кэнтэн буоллааны Минздравтар бээлэригэр бу туохта Министерство здравоохранения атын отделение аспыта. Бээлэрин подчиниларыгар биһи холобу федераллар буолахпыт дии. Ол гана биһи бастакы этибитиннэ. Онон биһи ити Минздравы кытта ыксалелирбит ити көрдөрөр, потому что актуальная көтөҕөммүт кинилэр отделение астахтара дии. Билин буолана инньэ гынан туохтар ырыахтар билин уже эмтэнэр хирдээхтэр. Ити РБ-1-ҥа баар, отделение неврологии и нейрогенетики диэн, уонна биир отделение бар. Икки отделение бар, бу хаха хирин үрдүнэн. Онон урут буоллааны холбут туохта уоҕата. Билин ол хыалы икки отделение бар. Отуттуу койка. Онон мин ханаабар ити олох улахан көмө практическое здравоохранение биһи холобур научный тэрилтэ өттүттэн дии саныыбын. Үтүөкүннэн мин генетикам хайдаҕын туох ханнык эмтэр бассалларын хайдах баран билиэхпин сөбүй, төлөбүрдээх өҥө баар дуо диэн ыйыталлар. Биһиэхэ оннук оҥорбоппут, биһи чинчийэр организация буоллахпыт дии. Просто бэйэбит үөрэтэбит. Оттон оннук бэйэтэ баҕалаах буоллаҕына, Россия куораттарыгар иҥин араас ити туохтар бааллар. Коммерческай организациялар олор хайыахтарын сөптөр. Онно буоллаҕына атына диэн сахаларга атыннык көрдөрөр буоллаҕа дии туохтарга атын омуктардааҕар. Оннук. Эбэн биэрэбин да? Эбэҕин. Биир клиникабытыгар оннук персонализированный диэн хайысханнан ыарыһах киирдэҕинэ, бу эмкэ кини хайдах эппити биэрэрин, кини бу эппиэккэ ханнык дозировка диэбит курдук киниэхэ сөп түбэһэрин биһиги эмиэ онну чинчийэн көрөн ыытаммыт, бирибэккэлитэммит киниэхэ кэпсикэ диагноз туруораммыт эми аныхпытын сөп. Оннук диэн эмиэ баар. Сөп. Онтон ити күннээҕи олохпутугар олохпут үөрүйэхтэрэ диэн да сахалыыттахха да нууччалыта то привычка диэн буоллаҕа дии. Ити олус улахан эмиэ роллаах диэн хоруйаллар дии. Ити төһө оруннааҕый? Роллаах тоҕо диэтэргин сарсыарда эрдэ туран, ото үчүгэй буоллахтарына үөрэхтэрэ оннук элбэҕи успейтыыр киһи диэн өр утуйар эмиэ куһаҕан түбэл ингредиент сөп хайыан сөп туох сүүрэр дьоннор например эмиэ ожирениеҕа быдан аҕыйах уже риск буолар онтон куһаҕан дьаллыктар наоборотун куһаҕаннык гынар буоллахтара дии ыарыыга сысталлар хайыыллар диэн курдук киһи доруобуйатыгар куһаҕан охсууну биэрэллэр. Табах особенно куһаҕан табахтыыр табаахсыттар анализтар куруук куһаҕан буолар. Хаамай риска сылдьар дьоннор кинилэр бааллар. Тыҥа рага буолуохтарын сөп. Ити эмии рага эмиэ ити табахтыттан эмиэ тахсар. Тоҕо диэтэргин табахха элбэх тяжелый металл бар. Особенно кадмий элбэх. Кадмий диэн ити наһаа вредный тяжелый металл. Кини киһи организмыгар киирэн баран тахсыбат. Накопление барар. Уонна дьэ ол элбэх онно мунньулуннаҕына уже эн организмҥын алдьатан киирэн барар. Перекись окисление липидов диэн баар, ону, ону түргээтэтэр, свободный радикаллар үөскүүллэр уонна чэти ДНК-ны алдьатан киирэн бараллар. Онтон эмиэ үөскүүр ол рак ыарыы патогенеһигэр эмиэ тидик ыарахан тимирдэр улахан оруолу оонньууллар. Тахсан барбаттар буоллаҕа дии. Тахсан барбаттар. Биһиги бу былырыын Алдан улууһугар сылдьыбыппыт. Ити Академия наук Республики Саха тэрээһининэн общественный заказ курдук олохтоохтор заказтарынан онно буллаана билэргэ курдук Эльконскай урановое месторождение бар. Ити буоллаҕына сүрдээх тугу излучениены биэрэр, радиационное излучениены. Урантан булан радон диэн эмиэ радиоактивный элемент үөскээн тахсар. Ити кини буолана инертный газ буолар, сыта да суох, өҥө да суох, эн билбэккин кини баар дуу суох дуу бу мин тула диэн. Уонна кини куруук аллараа сылдьар плотнаһа үрдүк буолан. Ол иһин буолан ити дьиэлэргэ олорор, дьиэлэргэ ким мунньустар. Ити радиологическай дозиметрынан оскуолаларга буллулар, олобра детсадтарга буллулар. Ити сүрдээх опасный. Кини накапливайсы буолар эми организмгар, ол эми куһаҕан оҥорор. Билэрбит курдук промышленнай районнарга Алдан улууһугар ити рак ыарыы бастакы миэстэҕэ турар. Уонна биһиги отон аҕыйах киһини көрбүппүт, 115 киһини, ол буона билигин маннык дьэ бу экологически зависимай ыарыы бар диэн вывод оҥорор кыахпыт суох. Ол иһин буона өссө даҕаны онно чинчийии барыахтаах. Ол, ол былааннанар. Ол кэнниттэн дьэ эмиэ туспа көдөрүүлэр тахсан иһиэхтэрэ диэбин. Сөп. Онто те Альцгеймер, оны те Паркинсон ыры бар ди. Итлер туох бу сүрүн уратылаахтары, оны та бастакы саҕаланар кэмигэр туохха болҕомто ууруохтарын нааданы? Ото Альцгеймер ыарыыта диэн буоллаана туох буоллаа дии киһи умнуган буолар. Именно били памяти регулируйдуур туохтар клеткалар өлөн хаалаллар киһи мэйиитигэр. Вот онон буоллаана основной симптом ол буоллаа дии. Вот онтон Паркинсон ыарыытыгар буоллаана били эппитим курдук киһи бытааран хаалар, хаамара мөлтүүр, он били иҥнэн онтон-мантан охтор буолар, уонна туох быччыҥнара дэлби күүрэн хаалар. Эҥин ол гынан баран ити Альцгеймер курдук памяттара бүппэт Паркинсон ыарыыга ыарыыга. Өйүн тута сылдьар. Өйүн тута сылдьар, но ыарыыта били ылан истэҕин конечно, онтуҥ памяти эмиэ мөлтүүр, но Альцгеймер курдук буолбаттар кинилэр, олох үтэрбэттэр. Холобура, Альцгеймер ыарыытыгар буоллаҕына, киһи тугу даҕаны билбэт буол барытын сүтэрэн кээһэр кини оҕолорун да ааттарын да билбэт кими да билбэт буолан хаалар урукку навыктарын барытын сүтэрэн кээһэр хатаан таҥныбат хайдах таҥнарын өйдөөбөт урут холобур үчүгэйдик асчыт эҥин буоллаҕына ол аһын хайдах буһарын умнан кээһээриҥ атын холобур туохтары предметтары ол мин буһарабын диэн уган кээйин өп эҥин оннук буолаллар холобур но ранние симптомы диир буоллаххытына дьэ умнуган буолаллар ону буона холо эдэр сылдьан эн тиннучалы буолаттаха забывчивость уонна снижение памяти ол ити атын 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 туохтар симптомнар вернее рассеянность рассеянностьтен буолана снижение памяти буолбатах Эн холбор тугу умнан кээстиҥ, онтон ханаатаххына удьэ биле ханы хатыр буола. Эти мин онно барбытым, аны кыммытым, итиннэ онно урбутум буола диэн баран көрдүгүн, оно булан ылаан дии. Онтон снижение памяти буолан умнуган буоларым вообще олох тустумнан кээһэҕин. Эн төһө да подсказкалаа киниэхэ, то төһө даҕаны манна көйдөтө сатаан иһин биир умнарыны олох өйдөөбөт тугу оҥорбутун. Ол холобур уже эн эдэр сылдьаҥҥын оннук симптом баар буоллаҕына холобур Эн бэйэҥ өйдөөбөккүн ону. Ону эйиэхэ дьоннор дьонноруҥ эти этиэхтэрин сөп. Холобур ити бэйэҥ чугас дьонноруҥ дьонноро ну били көрө кэтиир буоллахтара дии. Ол бу киһибит хайдара хайда инник умнан кээспитэ буолуо эҥин диэн. Оччону уже били эрдэттэн ону көрдөрүөхтэрин наада. Оннук. Надежда Ивановна, онто ити молекулярная генетика оччоҕуна бу ыарыы төрдүн-төбөтүн иһин билэр диэххэ буолла дии. Оннук именно туох билэр. Ыарыы диэн генетика туга буолар буоллаа дии. Конечный итога диэн курдук сөп. Ол өссө туох дииллэр удьуордаах ыарыы диэн туспа уонна өссө многофакторный диэн туспа баар. Удьуордаах те наследственный диэн аутосомно доминантный баар, аутосомно рецессивный диэн баар сөп. Эти аутосомно доминантный диэн буолар буоллахтарына икки холбостоҕуна оҕото биэһин бырыһын рисктаах оннук ыарыылаах төрүөн сөп диэн. Онтон рецессивный икки ыарыһах киһи холбостохторуна оччоҕуна оҕолоро точно уже ыарыһах буолар диэн сөп. Онтон буллаҕына туох бээлэрэ носитель буолаллар сөп, но ыадьыбаттар диэн курдук. Ону холбостохторуна уже 25 бырыһын риск баар. Эти уже барта маннык прогнозируемый. Онно буоллаҕына бырааска бараннар планирование семьи эрдэттэн олох бу биһи холбоһоору гынабыт бу туох билэллэр бу бэбээлэрин аймахтара маннык ыалдьар этилэр, маннык наследственный ыарыынан диэннэр сәп. Ол иһин эрдэттэн бартын хайыахтаахтар былаанныахха. Онтон многофакторнай диэн ити ожирение быт, сахарный диабет быт, уонна даатыттар эмиэ көрдөххө туохтар ди. Ол аймахтаргар бары сахарный диабетчиктар диэн син бир наследуемость баар диэн көстөр боллаа ди. Ол боллаана түрден бырыһыана наследственность болар. 60 самый улахан бырыһыана именно биһи туохпут тула эйгэбит буолар. Тугу аһыырбыт, хайыырбыт, ол ата уже бу киһи эбэһээтинэн ыйдьыаҕа диэн буолбатах. Киһи хайдах бээтин чөл олоҕун туттаҕына, хамсаннаҕына ыйдьыах суоҕа диэн. Ол да киһи бэйэтэ дьайар буллаа дии. Киһи бэйэтэ дьайар. Оннук. Сөп, ыктавла бырастар, дьэ кылгастык биир-биир көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааларгытын этэргит буоллар. Ми барык байда чоҥолоох тутуһун, бэйэтин эрдэттэн көрүнэ сылдьан, уонна эрдэттэн бырааска көрдөрүнүҥ. Тугум это ыарылаах буоллаххытына диэм. Кэмигэр тиий. Кэмигэр. Татьяна Кимовна? А то мин этиэм этэ, ити туох аан дойду исследователлэрин чинчийэр дьоннор буоллаан, болезнельские меры үөрэтэр дьоннор маннык туох выводка кэлбиттэрэ. Ити дьоннорго дьоннор эрдэттэн бэйэлэрин кытта маннык занимайся гынар буоллахтарына, дьарыктанар буоллахтарына, мелкой моториканы бу илиилэрин иҥин хайыннарар буоллахтарына, ол ыарыы тохтуур или вообще даже сорох редко маннык үтэн хаалан сөп. Но улах өр сылга олох маннык тохтоон хаалыан сөп. Ону буоллааны эһиги ити туох итинтэн бу дымынсы буолан хаалым диэн куттаммакка, холобур бэҕэт уже итинник внимание тигин хүтэр буоллаҕына, памятка хүтэр буоллаҕына, итинтэн гараас дьарыктар бааллар билигин интернетка элбэх дьарыктаныахтарын наада. Любовь Тыгыновна? Мин этиэхпин баҕарабын аскытын көрүнүн, биһиги төрүт аспытыгар төннүөххэ наада, отон полностью төннүбэккин гынан баран хин биир ону тутуһуохха наада диибин. Тоҕо диэтэргин бу аспыт уларыйан биһиги олох хаһан даҕаны билбэтэх ыарыыбыт элбээтэ. Оттон мин этиэм этэ эмиэ аскытын көрүнүн уонна олох куһаҕан дьаллыктарга ылларман диэн. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биэрибит түмүктэнэр, быраастар сүбэлэрин истиҥ, уонна күннээҕи бэйэҕит олоххут үөрүйэхтэрин эмиэ тупсара сылдьыҥ диэммит баҕарабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.